Күһүн туһунан остуоруйа. Биир сарсыарда куобахчаан ийэтэ буһарбыт итии алаадьытын сии олорбут. Ол олорон истибитэ доҕоро тиҥчээн кэлбит. «Куобахчаан, түргэн, ойуурга барыахха, туох эрэ дьикти буолбут». «Ол туох буолбутуй, тоҕо ыксаатын?» «Ойуурбут өҥө уларыйбыт, ким эрэ кырааскалаан кэбиспитин курдук». «Кырааскалаабыт да, хайдах улаат?» Доҕордуулар ыксалларыттан тапталлаах хонууларыгар баар буола түспүттэрин өйдөөбөккө да хаалбыттар. Өссө бэҕэһээ хонуу тула турар мастар от күөх этилэр, онтон билигин араас өҥнөөх сэбирдэхтэммиттэр: кугас, саһархай, кыһыл, кырдьык ким эрэ кырааскалаабытын курдук. Доҕордуулар улахан толкуйга түспүттэр. «Мин санаабар, ким эрэ түүн кэлэн кырааскалаабыта буолуо» диэн куобахчаан таайбыт. «Оччоҕуна бүгүн түүн эмиэ кэлиэн сөп» диэн эппит Тиҥчээн. «Мин толкуйдаатым» үөрбүт-көппүт куобахчаан. «Бүгүн биһиги утуйбакка эрэ хонуубутугар кэлэн манаатахпытына эрэ ким мастары кырааскалаабытын билиэхпитин сөп. Кырдьык даҕаны» диэн Тиҥчээн үөрүүтүттэн ойуоккалаабыт. Таһырдьа хараҥаран, түүн буолбут. Куобахчааннаах тииҥчээн хонууга кэлэн, сөптөөх чөҥөчөгү булан олорбуттар. Сэбирдэхтэри ким кэлэн кырааскалыырын билэр баҕаттан, түүн устата доҕордуулар уочаратынан утуйа-утуйа мастарын манаабыттар. Ол эрээри ким да кэлбэтэх, ким да хонуу тула хаампатах, ол оннугар араас өҥнөөх сэбирдэхтэр өссө элбээбиттэр. Ол олордохторуна хонуу аттынан куобахчаан аҕата ааһан испит. Манна көрдө хонууга тугу гына сылдьаҕыт? Биһиги ким ойууру кырааскалыырын билиэхпитин баҕарбыппыт. Ол иһин түүн устата манаатыбыт даҕаны ким да кэлбэтэ, онтон мастар араас өҥнөөх сэбирдэхтэрэ өссө элбээбиттэр, диэн хомойон кэпсээбит куобахчаан. Ойууру кырааскалыыр ким да суох, диэн куобахчаан аҕата күлбүт. Ити күһүн сэбирдэхтэр өҥнөрүн уларытар. Күһүн даа, диэн доҕордуулар сөхпүттэр. Күһүн, диэбит куобахчаан аҕата, итинник хас сыл аайы буолар, сайын мас сэбирдэхтэрэ от күөх өҥнөөхтөр, оттон күһүн саһархай, кугас, кыһыл буолан уларыйаллар, онтон сэбирдэхтэр түһэн мас лабааларын кыһын сынньаталлар. Онтон мастар мэлдьи сэбирдэҕэ суох буолаллар да, диэн сөҕөн ыйыппыттар куобахчааннаах тииҥчээн. Суох, булгуччу баар буолуохтара, ол гынан баран саас, хас сыл аайы айылҕабыт бу курдук тас көрүҥүн уларытар. Өйдөөн көрүн, олус кэрэ хартыына батта. Доҕордуулар өйдөөн көрбүттэрэ, кырдьык даҕаны тула олус кэрэ эбит. Күһүн туох баар маһы барытын араас өҥүнэн кырааскалаабыт. Онтон ыла доҕордуулар айылҕа кистэлэҥин билэр буолан, сыл аайы күһүнү кэтэһэр буолбуттар.